Samarqand mámleketlik veterinariya medicinası, sharwashılıq hám biotexnologiyalar universiteti Nókis filialında bir studentler turaq jayı bolıp, jámi 78 studentti qamtıp alıwǵa mólsherlengen. 2025-2026-oqıw jılında Billing Edu Uz elektron portalı arqalı házirgi kúnde 78 student shártnama tiykarında oqıp bilim almaqta. Sonday-aq, studentler turaq jayına jaylastırıwda studentlerdiń sociallıq kelip shıǵıwına qarap imtiyazlar tiykarında jaylastırılǵan. Jáne de filialımızda oqıp bilim alıp atırǵan student jaslar qatarında 237 studentimiz ijara orınlarında jasap oqıp bilim almaqta. Bul studentlerimizdiń arasınan 92 studentimiz házirgi kúnge kelip ijara pullarınıń bir bólimi qaplap berilmekte. Sonday-aq, filialda topar tyutorları, fakultet dekanatı hám filial administraciyası tárepinen ijara orınlarında jasawshı student jaslardıń hal-jaǵdayınan xabar alıw, gúz-qıs máwsimine ijara xanadanlarınıń tayarlıǵın kózden ótkeriw jumısları turaqlı alıp barılmaqta.